peljemo na izlet. Še ne vemo kam. Po prometnih predpisih seveda. Po moje. Evo, mokrovno. Tle ne gremo. Ne? Ne. Ok, pa gremo pa naprej. Se peljemo. Ne pa kaj? Tam gremo. Škocjanske jame. Ne. No? Kaj snimaš? Ne. Ja, prišla škocjanske jame. Ja. Malček sva zamudila. Kaj pa? Moramo pa čakati 2 ure. Kaj vas je zamudila? Ja, voden ogled. Te naše prelepe jame. 200 metrov do viewpoint. 200 metrov? Ok, to gremo pogledati. Imaš pa bivača, 1 ura. Idi. Na nama vse slučajo. Niso pripravljeni. Tree, courage will come your way. It's the need that burns, the trust that shines when you climb out of the shade. Your high awakes, the things you wanna be. Where the air's thin and sweeps you off your feet. Where the heart is, when the light's at your side and the face ready. No more guidance, take the lead of your life as the ground shaking. Shaking up your troubled soul, the silence seems to grow. It's the fade inside, the doubt that fades as the world dissolves below. Your highways, the things you wanna be. Where the air is thin and sweeps you off your feet. Where the heart is, lights at your side and the face ready. Tukaj smo bili tam gor. Pridi, ni navično. Škocjanske jame. No ja, tukaj nekje. To je to. Še malo pa bo treba iti na blagajno, ki so gledi na 3 ure. You are falling to the stars. You are falling. Benvenuti in Lipica. Čeprav lipicancev pa ni, ne? Ograja je. Samo en lipicanc v Passatu se je pripeljal. Ena lipicanka je.
Imaš novega Huawei-a? Lega. A ni. To ni Lipicanc. To je en Je, domačin. Lipicanc, no, tam pa. Ja, aboriđin iz Primorske. Ampak Oj. ograja je pa lepa. Ja. To je pa tudi vse. Horsi so pa na kosilu zdaj. Je pa tudi mogla jeti. Ja. Ni, evo ga, na prometnem znaku. Drugih pa ni. Ali so pa take barve, da se jih ne vidi. Pa, Ja. adejo. Pa kaj? Ni nama ratalo, ne? Videti. Škocjanske jame, ker so nam jih pred nosom zaprli. Zdaj gremo pa pogledati Cerkniško jezero. Prisihajoče jezera. Ja. S polnimi usti se ne je, ne? Ne je se s polnimi usti? Ali govori? Govori. Posebno, če cel dan nič ne ješ. Ne? Ja, nič. Posnamem vas dronom kaj. Se že reče? Over and out, ne? Cerkniško jezero. Pekajo se spet mudi. Hiti. Zdaj bo v luknjo padel. Zdaj bi rad drona spustil, da ga bo spet kdo mu težil, naj to pospravi. High above the tallest tree, courage will come your way. It's the need that burns, the trust that shines when you climb out of the shade. Your high awakes, the things you wanna be. Where the air's thin and sweeps you off your feet.